Komponente navál identifika peska ilegál halo movimentu iha tasi parte Kosta Súl. Tuir sistema Automatic Identification no Skylight System deteta, kada loron movimentasaun peska ilegál halo movimentasaun hodi na'ok ikan iha tasi parte Kosta Súl. Kada fulan komponente navál rejista ró ne'ebé hala'o movimentasaun hodi na'ok ikan iha parte Kosta Súl. Tanba ne'e Komandante Komponente Navál ne'e husu governu atu investe iha área tasi nian hodi hala'o prevensaun peska ilegál. Kada loron ita-nia be, tanba ne'e ohin ha'u dehan ne'e, balu permanente ne'ebá. Balu halo peska iha ne'ebá, dala ruma provizóriu de'it iha loron ida, loron rua, sira sai husi ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e, ha'u bele dehan katak fulan ida-ne'e ita la hatene ró kala 50, 60 mak bele halo atividade ilegál iha ita-nia tasi. Enkuantu ró sira ne'ebé mak halo peska ilegál iha tasi parte Kosta Súl, identifika husi nasaun viziñu Indonézia, Tailándia, Vietnam. Napoleon Xavier, Adérito Ximenes, GMN.